Right, so ngokulandelani nonse ku ulimi kwathu wamama uno mwindine Daniel Tembers zimene takhala tikuona. So sizi imwe tinambokuona Daniel ndi chipumbu sinayamba chaka chatha, koma most likely timaliza chaka chamawa. So ikhala ngati tatenga zaka ziwiri kupanga study Daniel ndi chipumbu. Okay, so apapa tifuna tione phunziro lathu la lero monga tinanenera kuti tikhala tikuona malipenga asanu ndi awiri. So malipenga asanu ndi awiri ndofunika kwambiri wamvesesa. So tikhaeni nthawi yopemphera. Semphere mbuye fathokoza mwapadera ife chisomo chimene mwatipasa, pemphatu muti dalise ife ndilolasa ife kuthera tilikamve ndiponso mudalise wina aliyense amene apanga join ndi chikhumbokhumbo cha kamvema wanu. Pemphero mzina Yesu Kristu, amen. Right, so tikuona papa malipenga asanu ndi awiri. So buku la chipumbu simatoza ife tizakhala malipenga asanu ndi awiri amene azatani azawombe. So monga amene takhala tikuonera ngati muona presentation khala yamba tiona ndi buku la chipumbu sagawikana ngati pawiri, of course pa 4 chimuso 1 mpaka na 3 ndi introduction, chimuso 20 mpaka na 2 ndi conclusion. Komano kugawikana kwa chipumbu kwachitika pawiri. Chimuso chapter 4 mpaka na 11 ndi kufufuza kwa ufumu wa ndani wa Kristu. Kena kuti mapita chimuso chapter 12 19 ndi kufufuza kwa ufumu wa ndani wa chirombo. So ndi analysis overview ya maufumu awiri. Okay, so chimene chikhala chofunika kwambiri nthawi zonse tikamamba phunziro lathu. Okay, so ndipempha munthu mmodzi andiwerengere chimuso chapter 8 verse yake ya 1. Verse 1. Ndipo pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chiwiri, munali chete mmwamba monga mwa nthawi ya ola la theka. So tikamaona zimene zichitika papa tunali chete eri mwamba monga kwa ola la theka. So tikaona zimene zichitika last week timaona kusindikizidwa kwa gulu lija imene cheda 144,000. So izi zichitika papa zichitika after gulu lija lidasindikizidwa. So anthu ena amafika potino amatha lipanga kaleti nthawi yanjani ndizana ola la theka ndi yani manata lero tizakhala kupita kumwamba zaka 1 week faraka na theka daily principle yanjani one zezo tona tuno sizingagwire fayana. Tikaona apapa ndipo anamasula chizindikiro chachisanu ndi chiwiri, right? Tisero tuno tikuona zizindikiro ndi analysis ya ufumu wa Kristu. Tuna ni chizindikiro chayamba chachiwiri chitataona zonsezo mpaka chizindikiro cha number 4 tinaona, chizindikiro cha number 5 tinaona, chizindikiro cha number 6 tinaona, right? So ichi ndi chizindikiro cha number 7. Chizindikiro cha number 1 bana yani akavalo, right? Ujama enda kuti no ndoyera ndipo akupita kugonja ndikugonjesa, right? Ndogonja ndipo apita kugonjesa. Chizindikiro cha number 2 anali ndi 2 ngati wofira. Chizindikiro cha number 3 ujana ngati zoyezera, right? Chizindikiro cha number 4 ndi akavalo ujana ngati kuti akavalo akupita kupeperuka ngati akufa, right? Chizindikiro cha number 5 imene timaona no miyoyo pasi paja pagwa la nsembe. Chizindikiro cha number 6 ndi chatimaona no dzuwa ndi mwezi nyenyezi ndikuzakhala chivomerezi, dzuwa ndi mwezi nyenyezi zakhala zasokonekera, right? Chizindikiro 6 imenecho. Okay, chizindikiro cha number 7 ndi chichino. Okay, so ndi Yesu amene akutambasula history ya mpingo kapena history ya gulu la anthu amene amazitcha a Khristu kuyambira nthawi imene tikuti Pentecost kufika nthawi imene Yesu akubweranso kachiwiri. Antino ndani Yesu akubweranso kachiwiri tikamafika chimuso cha number 11. Okay, chizindikiro cha number 11 Yesu akubweranso kachiwiri. So in the history yonse kuyambira kavalo yamba kufika chizindikiro chomalizira. So chizindikiro choyambirira usendo patizana izindikiro 7, right? Now apapa kunali chete kumwamba kwa ola la theka. So tuna ziyani chizindikiro cha number 5 pamene tinaona no
aja anali pa gulu la nsembe. Ndeti nanena kuti kusindikizira kwa 144,000 sizochitika mu chizindikiro cha namba 6. Fati chizindikiro cha namba 6 kamachitika dzuwa, mwezi, nyenyezi zikakhale zosoonekera. Chimene tingayembekezere after pamenepo ndi Yesu akutani akubweranso, right? Which means kusindikizira kwa anthu aja akhoza kuima ndani. Funso lija linapikidwano ndipo akhoza kuima ndani. Chimbuzi 6:17 ndi pamene tikuona 144,000 ndi gulu lija. Okay, right? So tikuthaona kuti no akhoza kuima ndani ma 144,000. So zomwe zichitika nzina kuti no Bible la fusafuso chimbuzi 6:17, right? Koma yankho lake likubwera mu chimbuzi chapter 7, which means kusindikizira kwa 144,000 ndikufunika kuchitike before chizindikiro cha namba 6, meaning sitting 144,000 ndifunika kuchitike mu chizindikiro cha namba 5. Kusindikizira kwa anthu kuchitika chizindikiro cha namba 5, kenako chizindikiro cha namba 6 dzuwa, mwezi, nyenyezi zosoonekera, kenako ichi chizindikiro cha namba 7, the final one. So mu chizindikiro cha namba 7 muli zinthu zochitika mu chizindikiro chimene chocho ndikhulupirira tili mozenerawo. So akamati kunali chete mmwamba monga mwa nthawi ya ola theka, zikuthana zakuti kodi Yohana ali kutiko zonse zochitika. Yohana ali kumwamba, right? So Yohana tikona chapter 4 chapter 5 anaona ndithu mpando wachifumu, panali ndithu gulu la akulu 24, panali zamoyo zinayi, panalinso unyinji wa angelo, right? Amaona zinthu zochitika kenako ikufika kuti asigwe chizindikiro cha namba 7. Chinayi chinthu cha mtengo wapatali, chinthu chochititsa mantha, chonena kuti no aliyense kumwamba kunangokhala zii. Chifukwa chokuti Yohane pa zonse zochitikazi akuziona zinthu ziyali kuti ali kumwamba. So Yohane akutsana zati no mmene zinthu zimayendera taziona mu chapter 4 chapter 5 chapter 6 chapter 7, pamene tofika chapter 8 kumwamba kuli chani kuli zii. So zati no pachimene chapadera chimene chifuna chitani chichitike. Okay, so tikupitiriza chimwe chapter 8 verse 2. So tiona tuno Yohane danali kuti ali kumwamba. So Yohana kuona ano chani after kutakhala chete kwa 30 minutes. Chimwe 8 verse 2 ariya. Verse number 2. Ndipo ndinaona angelo asanu ndi awiri amene anayimirira pamaso pa Mulungu, ndipo anawapasa malipenga asanu ndi awiri. So tikamana papa akupasira angelo a malipenga asanu ndi awiri. So zimene zikuchitika mu chizindikiro cha namba 7. So ngalikali mwa chizindikiro cha namba 7 imene chiti chizindikiro chomalizira muli malipenga asanu ndi awiri. So malipenga 7 ali ngalikati mwa chizindikiro cha namba 7. Okay, ndikhulupirira kuti lili moze. Chizindikiro cha namba 1 panali akavalo woyera anagonjetsa ndi mapita kugonjetsa. Akavalo chizindikiro cha namba 2 panali ndi 2 akavalo uja anali ndi maske ndi anali wofira, right? So that no Kristo amapita wambe. Chizindikiro cha namba 3 panali akavalo uja anali ndi maskelo. So that no pamachitika ku compromise. Akavalo cha namba 4 anali akavalo uja amaoneka kuti no sasizi kumuyendera kunongala kupita kupeperwa. Chizindikiro cha namba 5 chizindikiro cha namba 5 ndi pachatana panayi mioyo pasi pa gulu la nsembe. Chizindikiro cha namba 6 ndi pachatana dzuwa, mwezi, nyenyezi zikusokonekera ndi chivomezi chachikulu. Kenako pakatha papa chizindikiro cha namba 7 ndi pamene tikuona tuno pali malipenga 7 katikati mwa chizindikiro chomaliziracho, which means mu analysis kafukufuku wa ufumu wa Khristu chinthu chomalizira chimene chimachitika ndi chimenechi. Okay, so ndipo atatano angelo angati asanu ndi awiri 7, right? Ali pamaso pa Mulungu, which means Yohana anali luti kumwamba. Zimene amaona kuli zi kwa ola la theka ngati 30 minutes sizikuthana zoti anthu achoka kumwamba Yesu abweranso kachiwiri zatenga ife. No, sizikuthana zimenezi. Yesu akubweranso kachiwiri tiona ndi zikuchitika mu chimwe chapter 11. Mu chimwe chapter 8 kuli zi chifukwa chokuti chimene chifuna chichitika chapadera kwambiri mpaka angelo 7 akuitandira andakupasira akutani akuyima pamaso pake ndipo akuwapasa malipenga asanu ndi awiri. So angelo 7 akupasira malipenga asanu ndi awiri. So tiona nawo kuti no
angelo awa sizoti ndi angelo deni ena akupasira malipenga asanu ndi awiri. Tinaona kale, I think ndizapange series yotchedwa utumiki wa mzimu ndi utumiki wa angelo. Ndipangaso series, ndipangaso nchichewa, of course tapanga kale nchizungu, mwa tipangaso nchichewa kwa achewa kuti tikhale limodzi. Okay? Tikamaona mawu ngelo ndi angelos mu Greek. Okay? Imangothandizatu kuthenga. Right? So awawa ngatala angelo asanu ndi awiri, zingothandiza teno ndi mauthenga asanu ndi awiri. Okay? Na uthengawo utanyamulira ni ngelo yeniyeni. Tikaona ngelo yeniyeni ndi kuti yani, tikaona mu chapter 14 verse 6 to 12 palide angelo yeniyeni amene akuonesedwa. Okay? Maana angelo amene akuyimirira, ife for angelo just means messenger, otumidwa. So angelo amene azalaika uthenga amene ndi anthu, inuyo ndi nani? Ndine. Okay? So uthenga amene uzalakidwa ndi anthu, inuyo ndi nani? Ndineyo. Pamene apapa kodi tinganetawa ndi angelo yeniyeni amene akupasidwa ndi malipenga yeniyeni. Chifukwa ngati akupasidwa ndi malipenga yeniyeni zikuyimira chani? Okay? Lipenga limapanga chani? Lipenga likalimbidwa. Let's say mulingali mulaka lipenga limafuna zale mkulowa kwambiri tachoka nomene, right? So awa ni mauthenga 7 amene akubwera ku dziko lapansi pachifukwa tiona tuno zikutanthauza ziyani. Tatiwerengeni from chapter 8 verse 3 ndi 4. Verse number 3. Yeah. Ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe, nakhala nacho chotengera cha zofukiza za golide, ndipo anampasa zofukiza zambiri kuti azike pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima onse pa guwa la nsembe la golide lokhala ku mpando wachifumu. Verse number 4. Ndipo usi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka mdzanja la angelo pamaso pa Mulungu. Yeah, so akutuza ifuna tuno ngelo wina akudza kugwala jana la nsembe. Okay? So ara ndicho chotenga cha golide akuti alinacho ichi. Na funso nkumati kodi ichi chili kodi kumwamba ine nkhuperayi kulibe kochofukiza kumwamba. Koma zikuyimira chani? Zikuyimira cha mapemphero achani oyera mtima. Zofukiza zikuyimira chani? Zikuyimira chiyero chake cha Yesu Khristu. Pateno ati palibe adza kwa Atate kupatula mandani mwa ine. So zofukiza zikuyimira mapemphero oyera mtima amene akusanganizidwa ndi umoyo wonse wa ubwino wa ndani wa Yesu Khristu. So utsi wazofukiza pamodzi ndi mapemphero oyera mtima anakwera kunga zinyalangiro pamaso pa ndani pamaso pa Mulungu. Okay? Right. So ndimafuna ati tingowerenga mavesiwa mu King James Version. Okay? Tufuna ningowerenga mu King James ndi amaswira, of course. Tikaona Revelation 8 verse 1, and another angel came and stood at the altar, having a golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which is before the throne. So much incense, muchicho sinaone ya. Akuti alengero wina anabwera kuweza kukhala pa guwa apa. Okay? Muchicho anakamba guwa la nsembe, komano muchizungu anakamba ni guwa. I believe correct translation ndi guwa. Chifukwa pa guwa la nsembe samayikapo zofukiza ya. So chichoamo translation imene anayika guwa la nsembe ndiyo lakwika. Tifunika tizoto ndi guwa chabe kapena out of incense, right? Right? So akuti ngelo anabwera pa guwa apo ali ndija golden censer. Chomwe amanyamulira ndithu ngati jotetezera, right? Kuti atampase kwayenda zofukiza zambiri kuti asanganize ndi mapemphero oyera mtima. Okay? So ndi nthawi iti tikaona mu chipangano chakale imene pamakhala ndithu zofukiza zambiri. I'll read Leviticus 16 verse 12 and 13. Now no. Tikaona pa tsiku la chitetezero. And the last time tinaona phunzira tsiku la chitetezero so sindilowaso mmene. Leviticus 16 verse 12 and 13. Now, and take a censer full of coals of fire from the altar before the Lord, and a full double handful of finely ground fragrant incense, and bring them inside the curtain. He must then put the incense on the fire before the Lord, and the cloud of incense will cover the atonement lid which is above the ark of the testimony, that he will not die. So notice, but see what it is.
amafunika atenge full double handful. Maona mene amafunika atenge ndithu zofukiza zozaza manja awiri zozaza kwalo anazo chipinda chitani chipatekesisa. Okay, so tikamaona ona tino ngerowe anapasida much incense apo zikufanana ndi tsiku la chitetezero pamene pamakhala ndithu zofukiza zochulukirapo. So zikutukuza ife kuti chani, zikutukuza ife nayo kuti no signal ikubwera apa Chihebrew chapter 8 verse 3 zikutukuza ife kuti no apapa ndikuti tafika ku tsiku lija timati day of atonement. Okay, day of atonement imachitika nchani, machimo a anthu amakhala kuti no pakuchitika cleansing mu camp mose makhala ndithu simukhaso tchimo lililonse manje lena tikamakamba za kubadwa somasubano mzimu athu no Mulungu makhala alumikizana. Okay, komano malingaliro mwathu memory ilimobe. So pa tsiku la chitetezero memory zikhala rani yachosedwa, memory ya tchimo yachosedwa. So it's the same thing apapa anthu aka Mulungu asakhala no alibiretu memory yani ya tchimo. Izi zikhale zachitika mu chizindikiro number 544,000 koma ndi chifukwa chani apapa akuzifotokozanso zinthuzi akutuza ife natu no yafika tsiku la chani la chitetezero. Okay, which means ngati pali kufukiza kwambiri ndi kuti pali kuchitika cha chitetezero makamaka osati kuti anthu apulumutsidwe komano kuti anthu ndopulumutsidwa kale koma afunika asukire even muchani malingaliro. Okay, ani ndikuonesa natu no chinthuchi ndi chomwe choona chomwe ndikufotokozachi ndingopitiriza pang'ono. Okay, taterengeni Chihebrew chapter 8 verse 5 aliyani. Chihebrew 8 verse 5 aliyani. Okay, verse number 5. Ndipo mungeloyo anatenga mbale ya zofukiza naizaza ndi moto opala pa guwa lansembe nauponya pa dziko lapansi, ndipo panakhala mabingu ndi mawu ndi mphezi ndi chivomezi. Yeah, so alengera anatenga mbale ya zofukiza pa guwa. Moto guwa lansembewa they are almost wrong chifukwa tino supposed to be the out of incense. Anyways, so anatenga mbale ya zofukiza naizaza ndi yani ndi moto. Okay, so mbale yofukiza izaza ndi yani ndi moto. Manjira ina tikamaona mapemphero, right, chimene chimamangisa utsuzi kwera akafika ku mpando wotetezera ndi moto. Amatenga ndithu moto pa guwa lansembe ndamalowa nawo kati ndamakirapo zofukiza ndi zimakwera. So izizi zikungotuza ife natuno anthu apa dziko lapansi ngeropo zazisa ndi moto pamene apala moto pa guwa lansembe ndikuzazisamo zikuthana zoti yani panopa tithaona no tikanera makosi ante tikhani mapemphero timakhani mapemphero pa group, right, panopa kuli almost anthu angati taona pula anthu mwina 50 or 40, right, kumaona anthu amene timajoina mapemphero ndi anthu angati anthu 5, right, thazina anthu 10 choncho, right, thazina ena abwere ena asabwere. Chimapangisa ndi chani, chimapangisa nchitena kuti pakali panopa I don't think pali crisis yeniyeni. Okay, tikamaona amene dziko loyendera anthu ali mapulani ambirimbiri, ena afuna mange nyumba, ena apanga mapulani oti akwatire, ena apanga mapulani ana awo chani. So palibe crisis yeniyeni yokuti ikupereka chiopsezo. Komano apapa pakutuza ife natuno pakuchitika crisis yapadera, a controlled burn. Okay, Mulungu akulola anthu ake kuti aduse mu moto cholinga kuti yani akapemphere kwambiri. So anthu amene akulowa mu nthawi iyi ndi anthu onena kuti akakhala ndithu timati ma prayer warriors, anthu onena kuti no akulumikizana nawo ndi kumwamba ndi kwa continuous ndikosalekeza chifukwa ya nyengo imene akutani akufuna adusemo. So Mulungu azalola kuti aduse moto kuti zofukiza zifike payamba moto mapemphero awo yake moto anthu akhala ndithu ma prayer warriors. So ndimuona papa ati nauponya pa dziko lapansi ndipo panali mabingu mawu ndi mphezi
ndi chivomerezi. Okay, so tikaonanso chinthu china chinena kuti imanekayi ningona verse 6 uli yani. Okay, tikaona pa verse 5. Okay, kenako akuti chitika nchani, atanauponya pa dziko la chani, dziko lapansi, ndipo makhala mabingu, mawu ndi mphezi ndi chivomerezi. Okay, so tikuona tuno watenga zofukiza wayikapo chani, wayikapo moto, right? Anthu a Mulungu akupemphera kwambiri, ndi akuti akutenga chinthucho akuchiponya pasi. Sensa anayiponya pasi. Kodi sensa akayiponya pasi ndiyo tizithanda kuzaniyani, ndiyo paibeso chotani chotetezera. Mwana amene, so apapa ndiyo zikutha kuonesa nawo kuno ni nthawi yoti chitetezera chatsekedwa. Osati ife muona ta opulumuka kwana basi ndaseka, no. Ndi chifukwa ena tuno dziko lapansi lachita chisankho. Chifukwa chitena kuti tikamakamba za kusindikizidwa kwa anthu aka Mulungu, ndikuti anthu aka Satana sakutani akusindikizidwa kapena kulandira lemba la chani, lemba la chirombo. So kusindikizidwa ndi kulandira lemba la chirombo zikufanana. Lemba la chirombo ndi chani? Lemba la chirombo ngati zinthu za Mulungu chili mzimu wa Mulungu ngati mwa ife, lemba la chirombo lifuna khale chinthu chotino kunkaniratu Mulungu 100%. So zakhati dziko lapansi lankaniratu 100% ankana Mulungu. Ndipo pa chifukwa tuno dziko lapansi lamukana Mulungu, ndiye kuti sangatani, sangakwanirenso kuwafikira anthu. Ndipo nkuona sensayo choteteza chikuponyedwa yani, chikuponyedwa pasi, ndipo pali moto. Manjenena pali mavuto pa dziko lapansi, komano anthu sangakwanise kufikira mu kufa mukana. So tiye tioneni miliri, tione malipenga asanu ndi awiri. Munenengere Chilungu 8:6 mpaka na 7. Chilungu 8:6 ndi 7. Verse number 6. Ndipo angelo asanu ndi awiri akukhala nawo malipenga anazikonzekera kuti awombe. Ndipo woyamba anawomba, ndipo panakhala matalala ndi moto zosanganiza ndi mwazi, ndipo anazitaya pa dziko lapansi. Ndipo limodzi la magawo atatu a dziko lidapyerera, ndipo limodzi la magawo atatu a mitengo idapyerera, ndipo msipu onse udapyerera. Okay, so muphunziro ilili sindimasulira kuti malipenga asanu ndi awiri ndi chani. Okay, tipanga zimenezo wiki yamawa, koma even ngakhale ili tero pali zina zimene veni nthawiuza ndino siningathe kupeza kumasulira chake. Okay, koma for now tingoona ndino pali malipenga asanu ndi awiri. So lipenga likamenya chinechi chimachitika pa dziko lapansi, lipenga lina limenya chinechi chichitika pa dziko lapansi. Ngati kuona tuno akutata womba woyamba ali panakhala matalala ndi moto, kuwotcha mitengo, kuwotcha msipu. Okay, zinthu kubalika pa dziko lapansi. So zimene zilimira yani, kodi zachitikadi literally kuti kuzakhala ndithu matalala a moto akugwa pa dziko lapansi after chitetezo chitasekera? So kodi zizakhala motani? So tikaona ndithu angelo asanu ndi awiri akuwomba ndithu, ena akuponya chiphiri pa madzi, akuwomba ndithu choncho, kodi zizakhala motani? So titaona tuno zonsezi zikukambidwa. So chimene ndingakuwuzeni panopa for now njenena tuno miliri isanu ndi iwiri imafanana ndi malipenga asanu ndi awiri. Chifukwa chani? Tikaona za ufumu wa Mulungu, right? Chilungu chapter 4 ndi 5 imama ndikuona tuno nkhosa arani yoyima kumanga arani yaphedwa. Chilungu chapter 5 kuti za ife liyani mwene ayi ni urani kulambirira ife tuno mwagula kwa anthu ndi ndunena lonse anthu, ndipo mwapangayo akhale ufumu. Ukuona mene? That's Chilungu chapter 5. Tikapita Chilungu chapter 12 akutizanso chimozimozi kuti taonani zadzachani chipulumutso, mphamvu chipulumutso. So tikaona chiweruzo cha ufumu wa Khristu inayamba ndi kufotokoza ufumu wake wotowadza. Tikapita chiweruzo cha ufumu wa
Lucifer kapena ufumu wa chirombo chimwe chapter 12 ikamanso ndi ufumu wa Khristu kuti atani wadza. Mukuona menepe. So chimwe chapter 4 5 6 7 akama ndi ufumu wa Khristu wadza kena akamba kufotokoza ufumu wa ndani wa Khristu. Chimwe chapter 12 akama ndi ufumu wa Khristu wadza kena akamba kufotokoza ufumu wa ndani wa chirombo to the end. Chimwe chapter 11 Yesu akubwera. Chimwe chapter 19 Yesu akubwera. Tikuona menepe. So zinthu zambiri zomwe zichitika mu ufumu wa Khristu kafufuzidwe kake zochitika mu ufumu wa chirombo kafufuzidwe kake, right? So zinthu zina zimakhala ngati zikufanana because ndi zinthu zochitika nthawi imodzi, komano zinthu azifufuza in terms of ufumu wa Khristu, zinthu azifufuza mu ufumu wa ndani wa Lucifer. Zili ngati yonse ineyo ndipita ku class, right? Mwana wa ndani wachita. So akatafufuza zinthu mbali yanga ine ndifozeri napita nthawi yake. Mwanayo ndani wachita, right? Komanda atafufuza nkhani yomwe kwa mwanayo. Mwanayo atanata ine ndinalowa mkasi aphunzimana ibe mwene ndatoka pita ku bafu. Yawo nazabwera aphunzimana ndachita. Mukuona menepe. So ndi yomwecho mwana akuchifotokoza maango according to mene mphuza kuchionera according to mene mwana akuchionera. So that's why tikuona no miliri isanu ndi iwiri ikufana ndi miliri malipenga asanu ndi awiri. Ningokuwuza ndichoti tikayiona miliri isanu ndi iwiri chipulumutso chapter 16 verse 1 to 2 imatoza funa no miliri isanu ndi iwiri izagwa pa amene alandira lemba la chirombo. Okay, pamene malipenga ndikuonesa ndi chonje malipengawa akugwa pa akhristu amene apezeka kuti apanga align ndi dziko lapansi. Lemba la chirombo likazana mabwera akhristu ambiri azaziphatika ku dziko lapansi ngati mene inachita nthawi ya corona virus zinachitika nja boma likata 2 hours mpempherekera muzipita mipingo mana maseda chimozimozi ka Islamu ka Mahindu zimakhala chimozimozi, right? Akati osalandira kalemera asabwere ku mpingo aliyense chimozimozi despite all religion indeed. Okay, so chifukwa no ma religions onsewa anapangira register ku boma. Okay, so amalandira tax exemption, amalandira zopereka ma donations without tax or audit ku boma, right? So kwa chifukwa chimene amafunika azimvera malamulo achani adziko. Akapanda kumvera malamulo adziko ndoti malo amene anagula zina zoseka ndi ma account ba all those things zitachosera. Mukuona. So pamene lemba la chirombo likubwera magulu anthu amene alipo pano paopangira register ambiri azagonjera ku boma. Amene sazile kugonjera ku boma azatheseda pati pompo. Ndeti gulu anthu okhulupirira zakhala underground sizakhala lapa open. Okay, so ngati zilitero tikaona tuno miliri isanu ndi iwiri ikugwa pa anthu amene ali mdziko lapansi. So tikamaona judgment of the kingdom of the beast kufufuza kwa ufumu wa chirombo tikuona tuno anthu amene alandira lemba la chirombo apo dziko lapansi akulandira chani miliri isanu ndi iwiri. Pamene tikamaona kafufuzidwe ka judgment of the kingdom of Christ kapena kafufuzidwe ka ufumu wa Khristu anthu amene akulandira malipenga asanu ndi awiri ndi anthu amene anali a Khristu koma asankha kuphatika mdziko lapansi. Chifukwa chimene iwo ndi Babulo. Ona? So miliri isanu ndi iwiri ndi akuonesa zimene zikuchitika ku dziko la chani lapansi. Pamene malipenga asanu ndi awiri awo ndi miliri yomweyo koma amene zagwira ndani akhristu amene atani atayirira kuphatika mdziko. So tioneni kuti nonse ndizoona. Tandiwerengeni mliri woyamba kapena mundiwerenge lipenga loyamba ndilifaniza ndi mliri woyamba. Tawerengeni chipulumutso chapter 8 verse 7. Verse number 7. Ndipo oyamba anaomba ndipo panakhala matalala ndi moto zosanganiza ndi mwazi ndipo anazitaya pa dziko lapansi ndipo limodzi la magawo atatu a dziko linapserera ndipo limodzi la magawo atatu a mtengo linapserera ndipo msipu onse udapserera. Yeah, so tikaona lipenga ilili likupanga affect kwambiri zinthu zapayani zapa nyanja. Okay, so zapa ntunda sorry. Okay, so tikaona lipenga loyamba likupanga affect kwambiri tikuona bwino mwina wakamba za magawo atatu a dziko lidapserera mitengo msipu zonse zimene zimamera pa mtunda, right? So tikapanga compare ndi
muliri woyamba. So tikupanga compare malipenga ndi miliri. Malipenga akugwera pa Khristu amene azakhale sanasindikizidwe. Miliri ikugwera pa dziko lapansi, anthu a dziko lapansi, anthu oti ankaneratu Mulungu koma nawonso sanasindikizidwe. So miliri ndi lipenga ndi chinthu chimodzi, koma kwina akachifotokoza chinthu mfumu wa Khristu, chinacho chifotokoza mfumu wa chirombo. Okay, so pazakhale pali magulu atatu: anthu amene asindikizidwa, anthu amene a Mulungu, anthu amene ankaneratu Mulungu ndipo alibe naye ntchito, ndipo achita natu Mulungu alibe nazo ntchito za Mulungu. Awawa zanda lemba la chirombo. Ndi gulu lina la akhristu onena kuti agwirizana nalo dziko lapansi pa nkhani ya lemba la chirombo, koma akuzitcha bendani akhristu. Anthu awawa ndi amene tikuona mfumu wa Khristu akulandira yani malipenga. Okay, now tawerengani Chivumbulutso chapter 16 verse 2 muone ngati zikufana nazo. Tawerengani verse number 2. Ndipo anachoka woyamba anasanulira mbale yace ku dziko, ndipo kunakhala chilonda choyipa ndi chosausa pa anthu akukhala nalo lemba la chirombo nalandira fano lace. Yeah, so tikaona papa ndipo kunakhala chilonda, koma nkhani yaikulu ndotino anasanulira mbale yake kuja ku dziko. Okay, atasanulira mbale yake ku dziko chitika nchani? Kuli anthu akukhala ndi chilonda. Now chinthu china ngati munawerenga ku Bible muthauzana kuno lipenga ili ataliponya litawomba limodzi la magawo atatu a dziko lenani napyerera ndi limodzi mwa magawo a mitengo. Tikamaona nkhani ya mitengo m'Bible umayimiranso anthu. Pa Daniel chapter 4 tisalolene mkanizana mfanizana ndi yani ndi mtengo umene chani zinthu zonse zinyama zonse zimakhalapo, koma pachifukwa chakuti analiwo zikweza anadulidwa ndikumangirira ere. So tonanati mitengo imayimiranso anthu. Okay, tikamakamba za nsipu pachipaipo imakamba sizotino anthu osalengera yani mauzu angadwali mafuta. So izi zimiraso chani anthu. So tisonatino malipenga awiri wakufana. Now tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri kapena malipenga asanu ndi awiri, anthu amanati kodi Mulungu azalanga anthu? Tinaona last week pa Chivumbulutso chapter 7 Chivumbulutso chapter 14 sorry, tikamona Chivumbulutso chapter 14 kapena ujin ambene mwindi Bible ngati Ukula Bible laje laije mwina pano yeah tasegula ni Chivumbulutso 14 verse yomalizira. Muvide pa Chivumbulutso 14 mwerenge mavesi awiri omalizira ningofuruza kuti miliri ni chani. 14 verse okay for Bible. Yeah, okay, alright. So akalenga Bible ndimangofuna ngulimbisa natu tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri, anthu amanatu ndi mkwiyo wa Mulungu. Doti Mulungu akwiya kwambiri basangofuna anthu awawotche basi awononge basi. Okay, koma noti tikaona muno bwino Mulungu akamalanga nthawi zambiri amalanga for a reason. Amalanga one for osati wanangobweza kumano kuti anthu akafike polapa. Tikaona Farao akalapa, Farao akanati basi ndapepesa, Mulungu amachosa ati milirichi ngati tikumbukira bwinobwino. Farao akati ine ndalapa Mose chose miliri, Mulungu samachosa miliri, amayichosa. So tikaona bwinobwino miliri yomaliza iyi nditha kuwerenga yawerenga Chivumbulutso chapter 14 verse lomalizira ndi verse number 20. Yeah, towerenga ndikambira wenga 20. Yeah. Ndipo moponderamo mphesa anamponda kunja kwa muzi, ndipo mudatuluka mwazi moponderamo mphesa kufikira zapakamwa za akavalo, kufikira
mastadia 500. Okay, talinga ni Amos 15 verse 1 15 verse 1. Amos 15 verse 1. Okay, verse number 1. Mm. Ndipo ndinaona chizindikiro china mwamba chachikulu ndi choziziswa, angelo 7 akukhala nayo miliri 7, ndiyo yosiriza, kuti mwa iyo wasirizika mkwiyo wa Mulungu. Yeah, so anhamati mona akuchita kutchula mkwiyo wa Mulungu. Yes, true, mkwiyo wa Mulungu. Kondo nakala ndoti kamana chipano chakale Mulungu akhati akulanga or anything like that. Pamakhala always kuti munthu atani alape, right? Kono miliri iyi chitezo chasekera kale. There is no need so Mulungu apereke siyani miliri iyi. Ngarapanga zvinhu ndarapanga zimwe because ndikuti amasangana anthu akamazunzika, which is not the case. Kono tikamanga muza miliri 7 ndi chani? Miliri 7 ndi dziko lapansi limene lamukaniratu Mulungu. Dziko lapansi lampanga reject Mulungu. Ndepifati dziko lapansi lamukana Mulungu chichitika nchani? Chichitika ndichi. Mulungu walisiya dziko lapansi. Tikaona ma experiment osamena kuchitika China yopanga block out sani. Pali ma experiment ambiri panopa akamba za humanoid robots chani. Pali zinthu mbiri zimene ndikuchita zoti Mulungu akuzigwira zonsezi. Tikaona pala angelo anayi amene akugwira mphepo zinayi. Angelo anayi akungwimira dzanja Mulungu limene likugwira zonse kuti zisaphwire. Komano pa nthawi Mulungu akulisiya dziko lapansi likumane ndi zosatira za human experimentation. Zonse zimene anthu akuyesayesa panopa timati kapanga chakocha kuti ena amabwera mascientist tikapanga izizi dziko litene, tikapanga izizi dziko litene, right? Ena apanga kale woni za AI kuti AI uyu azakhala software aware ndezi chati mazona mafilms zachati ma robot kamba uphanda zachitika, right? Anthu amayankhula za mbiri za global warming jani, right? Koma anthu akutani sakumva AI, right? So chizachitika njani pa nthawi miliri 7 ndi zosatira za experimentation ya anthu zikuagwera okha. Koma Mulungu osachita poyani osachita pokanthu. Zili ngati munthu mwana woti akusera pakati pa dzenje, iwe tachoka amenepo kuyankha mano, iwe tachoka amenepo ena koma akwiya ndikumusiya akagweramo kuti onese mkwiyo wako umamusiya iwe kuti momwe akuwira ndi mkwiyo umenewo. So ndi Mulungu walesa dziko lapansi kumane ndi zozani zosatira. Okay, alright, so taona so tikamaona muliri wachiwiri kapena lipenga lachiwiri tsono likuchitika pachani pa nyanja. So tiziona malo amene lipenga likuchitika ndi malo limene miliri kugwera makhala malo ofanana. So I don't believe this is coincidence. Tawerenga mavesi awiriwo Amos 16 verse 3 ndi Amos 8 verse 8. Verse number 3. Ndipo wachiwiri anasanulira mbale yace mnyanja, ndipo kunakhala mwazi ngati wa munthu wakufa, ndipo zamoyo zonse za mnyanja zidafa. Verse number 8 from chapter 8. Ndipo mngelo wachiwiri anaomba, ndipo monga ngati phiri lalikulu lakupserera ndi moto linaponyedwa mnyanja, ndipo limodzi la magawo atatu a nyanja lidasanduka mwazi. Yeah, so tikamaona miliri isiya litiro. Anthu amakhulupirira kuti nonyanyadi zasanukadi mwazi. Now, ngati wamba kuganiza yonyo ndiliweyo wamba kuganiza ngati kuti buku la chivumbulutso ndi litiro. Buku la chivumbulutso si la litiro yayi. Miliri isanu ndi iwiri yonse iyi ndi kumasulira kwake. China ichi chonse tikapita buku la chivumbulutso tiziganiza kuti zinthu zonse za litiro yayi. Tizizipasa meaning according to the Bible kunena. So ababa kuti yani nyanja imemira yani anthu manenedwe ndi gulu la anthu mukuona menepe. So tino ngelo achira anasanulira mbale yake panyanya ndipo kunakhala ngati mwazi ngati wa munthu akufa. Okay, so madzi amakhala amapereka moyo etc. Madzi akimira gulu la anthu, right? Pamene ababa kusanulira chani muliri madzi aja kukhala ngati yani anthu akufa. Manjira ena uzakhala ndithu anthu ambiri akutani munakula katika. Okay, chinechi zichitika kwa anthu kuti
moyo wawo suzakhala sofana naye ayi. Chinezi chachitika kwa anthu chimene zapangiti no moyo uzakhala ukufinyika, moyo uzachita onata apa ndeti kufa. Okay, tikana pa vesi ya nangerena anaomba ndipo monga ngati phiri lalikulu lakupyeretsa ndi moto linaponyedwa mnyanja. So tikamana zinthu zachitika phiri kuti lilowe mnyanja bande limadzi osamarani amanyamuka ndikuzagwa pansi, right? So akuti limodzi la magawo atatu a nyanja linasanduka chani? Mwazi. Okay, 1/3. So tikamangamba third next week wiki ni makufuna ndingopanga overview kumana next week tizaona tikamati 1/3. So tizamasula zinazi a third just means a category. So gulu la anthu izatani izanongedwa. So tikamaona mauti a third limangwisa ntchito kuti uku kuchivumbulutso chapter 8 tikamaona za malipenga a third. So tikamaona bwinobwino ili ngati pali magulu atatu a anthu, pali anthu amene asindikizidwa chizindikiro cha Mulungu, pali anthu amene alandira lemba la chirombo koma anthu alibe nazo ntchito za Mulungu, ndi pali gulu limene lalandira lemba la chirombo koma anthu awawa ndi anthu oti akuzitchabe a Khristu koma agwa. Unaona? So akamati a third akukamba za gulu ili. So that's why in chapter 8 amangondotchula a third yake iliyo gulu la Khristu amene sanasindikizidwe. Okay, azakhaso now affected ndi chinthu chimene chichi. Alright, okay, so tendioneni pamene pa lemba tikamazona chani me mliri kapena lipenga lachitatu likukhudza pa kasupe ndi misinje. Tawerengani mu 16:4 ndi mu 10. Verse number 4. Ndipo wachitatu anasanula mbale yace ku mtsinje ndi akasupe amadzi, ndipo kunasanduka mwazi. Chapter 8 verse number 10. Ndipo anaomba mngelo wachitatu, ndipo idagwa kuchokera kumwamba nyenyezi yayikulu yoyaka ngati muuni, ndipo idagwa pa limodzi la magawo atatu a mtsinje ndipo pa akasupe amadzi. Yeah, so tizamasula zinazi next week. Kumana tikuona tuno mliri wachisanu. Okay, kapena lipenga lachisanu zonse zuiya wayani pa misinje ndi payani ndi akasupe. Mukuona menepe. So ndithudi izi zikuchitika ndi ma events amene akuchitika at the same time. Kumene atukaona ufumu wa Khristu ina ufumu wa chirombo. Okay, so tone wachi 4 mliri wachi 4 ndi lipenga wachi 4. Tawerenga mu 16 verse 8 ndi mu 12. Okay, verse number 8. Ndipo wachinayi anasanula mbale yace pa dzuwa, ndipo analipasa ilo litenthe anthu ndi moto. Chapter 8 verse number 12. Ndipo mngelo wachinayi anaomba, ndipo limodzi la magawo atatu a dzuwa linagwidwa, ndi limodzi la magawo atatu a mwezi, ndi limodzi la magawo atatu a nyenyezi, kuti limodzi la magawo awo atatu lidetsedwe, ndi kuti limodzi la magawo ace atatu usana lisawale ndi usiku momwemo. Yeah, so tikaona muno bwino apapa ndi chifukwa chani akuti limodzi mwa magawo. Taona kale tuno amene akulandira malipenga ndi akhristu amene atayika. Akhristu amene atapanga lawo ndi kugwirizana ndi lemba la chirombo. Akhristu amene azindira malipenga kona ngamba limodzi la magawo 1/3 pali pali magulu atatu. Akhristu ena alandira lemba la chirombo ndi dziko lapansi mira nkana Mulungu alandanso lemba la chirombo. So 1/3 amakamba 1/3 ndi atatu. Okay, so why akamba za dzuwa mwezi nyenyezi sele pani zimayo cha mavala yani zimayi wachimzotova vaya dzuwa wayima paya pa mwezi pa mutu pake paya nyenyezi. So zikimira akhristu ndithu apapa. Akhristu awo atayika kona kuti gawo limodzi la dzuwa, gawo ndithu lina la nyenyezi, gawo limodzi ndithu la mwezi. Sizikuthana za china chachitika ku mwezi chinayi kudzuwa ku nyenyezi ayi.
zunguruza ifana no izizi ndi zinthu zono zikukhuza akhristu amene ndithu amakhala pamodzi ndi anzawo koma awawa atayika. Okay, so this is a warning makamaka kwa ma denominations, because ma denominations ambiri ndapita zamangirida anthu awo kuti agwirizane ndi lemba la chilombo. Okay, so tizaona kuti lemba la chilombo ndiyani umano ndithu pano pazochitika kale. Ma denominations ambiri wapanga bow to my government mandates. Boma likati kwa America umene mipingo sopanga ya chimozimozi. So agenda ya boma la America mipingo ambiri semasala agenda ile imene osati kwa America even ku Europe. Agenda ya boma imakhala agenda yani mipingo. Koma ngati ku Africa kuno tumaona na mipingo ambiri kuma imapa yokha. Ngati no business zani sitipanga. Chosangala semecho mwatozana kuti no chilombo chizakakamiza wonse kuti asate chinthuchi. Okay, so chimene ndingapemphe kwa aliyense nchinena kuti no tizoti no miliri isanu ndi iwiri malipenga asanu ndi awiri, they are not literal. Akufunika pasida spiritual explanation. Okay, zakhala ndithu zinthu zochitika zosakhala bwino kwa anthu amene ayendera lemba la chilombo komanso akhristu amene akana Mulungu ndi kugwirizana ndi yani lemba la chilombo. Okay, so akamba za muliri wa number 7 ndi lemba la number 7 mulengezi mu 16 verse 10 ndi 9 verse 1. Verse number 10. Ndipo wachisanu anasanulira mbale yace pa mpando wa chifumu wa chilombo, ndipo ufumu wace unadesedwa, ndipo unatafuna malilime awo ndi kuwawa kwace. Chapter 9 verse number 1. Ndipo mngelo wachisanu anaomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa paziko, ndipo anampasa iye chifunguliro cha dzenje la mphompho. Yeah, so apa pamwena tutaona ngati sizikufana koma nene ngoforokoza fate sinafikeyo koma ndiforokozana. Chimu 16 verse 10 ndipo wachisanu anasanulira mbale yake ya mpando wachifumu wa chilombo, ndipo ufumu wake unadesedwa. Mukuona pamene ati unaponyedwa ku chani ku ufumu wake wa chilombo pomwe makhala chilombo. So tikamona chilombo pamene chizabwera at the very end of time, chimu chapter 17 chilombo chichokera kuyani ku pompho. Okay, chimu so 13 chilombo chinatoka pamadzi, chimu chapter 17 chilombo chinatoka kuti ku pompho. Okay, ndikona pa chimu chapter 9 verse kama za ngelo wachisanu anaomba, ndipo ndaona nyenyezi yochokera kuyani kumwamba inagwa kuyani pa dziko, ndipo anapasa chifunguliro cha dzenje la ku pompho. So it's almost the same thing, seal of the beast. Okay, so chine chizachitika kwa ndithu kwa chilombocho. Okay, right, so tuone muliri wa number 6. Muliri wa number 6 mulenge chimu 16 verse 2 ndi 9 verse 14. Ariya Verse number 12. Ndipo wachisanu ndi chimodzi anasanulira mbale yace pa mtsinje waukulu Pileti, ndi madzi ace anaphwa, kuti ikonzeke njira ya mfumu ochokera potuluka dzuwa. Chapter 9 verse number 14. Nanena kwa mngelo wachisanu ndi chimodzi, akukhala ndi lipenga masula angelo anayi omangidwa pa mtsinje waukulu Pileti. Yeah, so tikaona muno bwino maori Pileti ondolaga mafunga kai filete difilete apa pipani. Alright, so tikaona muno bwino tikamakamba za Pileti kapena Euphrates ndi sinjo menena umalwa mu Babulo, sinjo malwa mu Babulo pakatoka mbalina. So Cyrus anayifumira kumawa imene inaphwesa msinjeyo ndikukumba damu ndikukonzesera njira ndikalowa ndokangonjesa mfumu Darius, right? Also usati Darius asacho kwamugonjesa mfumu Belshazzar. Siku ija analedzera ija ndi siku ija nkaena dandala bwa zaone zimwe zambira pa khumi, right? So izi zikimira no Babulo azagwesera mu nthawi.
Babulo ndithu azagonjetsedwa. Chifukwa miliri ikazamba kugwa pa dziko lapansi, madzi amene akuyimira anthu adzaphwa, dziko lapansi lizasiya kupanga support mipingo imene imayipanga support. Chifukwa chonena kuti dziko lapansi linakana Mulungu chifukwa landira lemba chombo, mipingo nayo chifukwa ikufuna ipitirize kupanga ndalama ndi kupanga exist yaphalana ndi dziko, right? Mkaza kuwera yani chirombo, right? Kumano pa nthawi ya muliri uwu chichitika chonena kuti support imene dziko lapansi mapasa mipingo imeneyi izayosera, madzi adzauma. Pamenepa ndi pamene religion ina iliyonse imene mapanga exist izawonongedwa, except anthu aka Mulungu azakhala otetezeka. So ichi tizachiona ndi chamanena ndipo nyanga zinayi pa chirombocho zizamutcha mkaziyo, right? Ndikumuchotsa zopano musiya akhale wausiku, right? So muliri yake ndi umenewo. So sizitazona zifika chimbuzi chapter 17. Right, so tuone lipenga lomaliza mu chizindikiro cha number 7. Lipenga lomaliza ndilo ya tawerenga ndi chimbuzi 11 verse 15 ndi chimbuzi 16 verse 19 ariya 16 verse 17. Ndipo wachinayi ndi chiwiri anasanulira mbale yace mlengalenga, ndipo mkachisimo udatuluka mawu akulu ochokera ku mpando wachifumu ndi kunena, chachitika. Chapter 11 verse 15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wace, ndipo azachita ufumu kufikira nthawi ya nthawi. Yeah, so tikamona muliri womalizira ati uveka mawu choka pano wachifumu naliya chachitika. Pamene tikamona lipenga lomalizira kufoza kuti mafumu a dziko lila lapansi pano amba kukhala mafumu andani a Mulungu athu ndi a Khristu wake, ndipo azachita ufumu kufika nthawi za nthawi. So lipenga lomalizira is the final blow ku ufumu wa Satana imene upanga conclude the whole investigation ya ufumu wa Khristu ndi ufumu wa Satana. Conclusion ndio na kuti ufumu umene ungapange chero ndi ufumu wa ndani wa Khristu wokha. So iyo ndi muliri wa number 7. Sunu ngati pa ifunso pa zimene tafotokozasi. Okay, mubiririza. Okay, so ndimangofuna kungokutengirani ndi pambuyo pang'ono. Anthu ena amanati ayi malipenga ndizo zinachitika kale. No, ine ndimasusa ati malipenga sanachitike kale ayi. Malipenga ndizansogolo after chitizira sekeda ifo aya tikamawerenga malipenga tawerenga ni chimbuzi 9 verse 3 ndi 4. Verse number 3. Ndipo musimo mudatuluka zombe pa dziko, ndipo analipasa ilo mphamvu monga zinkhanira za dziko zili ndi mphamvu. Verse number 4. Ndipo ananena kwa ilo kuti lisaipse udzu wa pa dziko, kapena chabiriwiri chilichonse, kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Mapava amenepe. So tikamona lipenga ilili limene likuwomba pa chapter 9 verse 1 to 4 mukawerenga pamene pali lipenge. So lipenga litawomba ati munatulukanso utsi chandi no inuyo musaiphe mtengo, musaiphe chinesi yabiriwiri kapena mtengo ina aliwonse, koma mukayiphe anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo. Funso langa limakhala ili, kodi pali zizindikiro zingati mu chivumbulutso? Tikamanga za chizindikiro tikamba za chani? Tikamba za sealing. Okay, so ndi gulu limodzi la anthu amene munthu upangidwa sealed, right? Imeneli ndi imene tikuitcha the 144,000, which means pamene miliri ikugwa, pamene malipenga akumenya, ndi zinthu zoti zili uchani zili nsogolo after
sealing yatani yachitika. Anthu a Satana ali ndi lemba la chirombo, anthu a Mulungu ali ndi lemba la Mulungu kapena mzimu wa Mulungu uli mwa iwo, komanso memory ya tchimo yatani yachiusida. So tikamaona malipenga akupanga affect anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu. Chifukwa tikamakamba za usayiphe chinesi cha ubiriwira kapena mtengano uliwonse, tikaona pa chilumbi chapter 7 verse 2 to 3 tayenga mmene 7 verse 2 to 3. Verse number 2. Ndipo ndinaona mngelo wina anakwera kuchokera potuluka dzuwa, ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene adalandira mphamvu kuyipsa dziko ndi nyanja, nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. So akuti musayiphe yani, musayiphe nyanja ndiye yani kumene kuli anthu, musayiphe yani mitengo ikimira yani ikimiranso anthu, kufikira titasindikiza akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Mwanjira ina miliri isanu ndi iwiri isawombe kufikira anthu a Mulungu atasindikizidwa. Ndikuona apapa pamene malipenga akuwomba mu chiphunzitso cha ufumu wa Khristu. Pamene malipenga akuwomba chichitika chani? Malipenga ati akuyipsa anthu onse amene alibe chizindikiro cha Mulungu pachani pamphumi pawo. Mwanjira ina apapa tapanga conclude kuti malipenga asanachitike. Malipenga akamachitika akhala akuyipsa anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu. Mwanjira ina malipenga ndi miliri isanu ndi iwiri ndi chimodzi. Alibe amene ndi funso kapena kususa wina uliwonse. Okay, I hope tukuzitolera bwinobwino mezi ukhalira. Of course I know it's a bit different ndi zimene takhala tikumva ndikukhulupirira so far, komano ine ndimutengera Bible kamene ukufotokozera. Okay, so tikaona bwinobwino history yathu, lipenga loyamba, pali lipenga lachiwiri, lipenga lachitatu, 4, 5, 6. Okay, so pali malipenga 6 ndi pali lipenga achinamba yani, achinamba 7. Now ngati munawerenga kuchivumbulutso tikamba chimwe chapter 1 chapter 7 sorry 147, chimwe chapter 8 pali malipenga, chimwe chapter 9 pali malipenga, chimwe chapter 10 palibe malipenga, pali yani awa amati pali kabuka kang'ono. Chimwe chapter 10 pali kabuka kang'ono ndi kenako kusakazira ndi mboni ziwiri, kenako lipenga lotani lomalizira. So tikamaona chimwe chapter 10 pamene akuzida Yohane ndipita kukalalikira kachikena, kenako akuti ndizapasa mboni zanga mphamvu. Chimwe chapter 11 anthu amakhulupirira okay nditi malipenga akamazachitika, okay, uzakhalanso anthu akutani akuneneranso mboni zopatsidwa mphamvu, kenako lipenga lotani lomaliza. Ndi chifukwa chake anthu ambiri amanati no malipenga enawo atani mwina achitika kungudikira lipenga lotani lomaliza. I hope tamvetsa amene zokhalira. Chifukwa chinawo tino chimwe chapter 10 timauzidwa kuti no pali yani pazakhala mboni ziwiri zikulalikira. Yohane anandiyasa kabuku. Okay, so pachifukwa chimene anthu amakhulupirira malipenga 6 achitika, koma lachi namba 7 ndi imene ikudikira. Lachi namba 7 imene ikuthetsa zonse tino mafumu a dziko lino akhala mbuye athu ndi Khristu athu. Koma tisayiwale kunena kuti buku la chivumbulutso linayikidwa pazifuwa. Tikamaona lipenga lomalizira ili ndimene kufotokoza no mafumu a dziko lino amba kukhala mafumu a Khristu athu chachitika ili mwili womalizira awa apapa Mulungu anayika ngati ka break. Mulungu anayika break chifukwa no iyi awa mboni ziwiri sizimafunika zikhale apa, zimafunika zikhale apa. Okay, so mboni ziwirizi zikuyimira ntchito ya 144,000. Koma no waya akuzika apa chifukwa ena akuti
kuti timvesese kuti akamati maufumu a dziko linamba kukhala maufumu a Khristu athu ndi Mulungu wathu, anayika ngati break kuti afotokoze zimene Mulungu akuchita kudzera mwa anthu ake, kenako lipengo la Isaiah zedani lizamveke. Okay, so in reality mboni ziwiri zimafunika kukhale kumayambiriroko, mboni ziwiri zimafunika zikhale kumayambiriroko. Okay, so yeah, mboni ziwiri zimafunika zikhale kumayambirirako. Okay, in reality timafunika tione mboni ziwiri, kenako tiyambe kuona miliri isanu ndi ngati ndi ine kuchitika. Okay, kumano Mulungu anayikira dala apopo kuti tithe kurani kumvesesa, anayika dala mboni apa tithe kumvesesa chimene chikuchitika kuti mafumu a dziko lino akhale mafumu a Khristu. Okay, so tikamaona malipenga 4 oyambirira, penapo pabwera pa malipenga anakhala ngati agawikana magulu awiri. Pali malipenga 4 amene akubwera osakomba, koma amabwera lipenga lachi namba 5 pa kambidwa kanthu. Okay, tatowerengereni mu chapter 8 ese ndimutiwerengera ndine chikhala ngati ineto yamujamira, muwerengere mu chapter 8 verse 13 ndi muwerengera menepo kapena readings ngati mungakwanisa tangowerenga. Chivumbulutso 8:13 ndipo ndinamva chiwombanga chikuwuluka pakati pa mmwamba, mawu akulu, soka soka soka, iwo akukhala alipenga la angelo atatu asanawombe. Yeah, so akuti tsoka tsoka tsoka, so akamba matsoka ngati katatu munjizana akambati wow, so pali matsoka ngati atatu. Matsoka akubwera chifukwa pali malipenga ngati atatu amene anasala, lipenga lachi namba 5, 6 and 7 ali chifukwa cha mawu a otsala alipenga la angelo atatu amene sanawombe. So pali malipenga atatu amene sanawombe, ndipo panabwera lino tsoka tsoka tsoka. Okay, right, so tendivirizeni kuti zikufikira kuti. So tikaona tsoka loyamba ndi lipenga lachi namba 5, lipenga lachi namba 6 ndi tsoka lachiwiri, lipenga lachi namba 7 ndi tsoka lomaliza. Okay, pakati pa lipenga lachi namba 6 ndi 7 ndi pamene tikuona no pali kabuku kamwe kamene kapasidwa kwa ndani, kwa Yohane, the little book movement. Okay, mwanjirena tikamakamba za little book movement ndi chinthu choti chichitika kusogoloko, si chinthu choti chinachitika kale. Kupasidwa kwa kabuku kakang'onoka ndi chinthu choti sizinachitike m'mbuyomo, zichitika kusogoloko. Okay, chifukwa zinthu zifunika zichitike before the sealing, ndi pamenepa palisoka nkhani kachani pa mboni. So kupasidwa kabuku kakang'onoka aka, kupasidwa kabuku kakang'ono ndi zimene zikupangisa tino pabwere mboni zingati ziwiri. Okay, so tikaona muda bwino towerenga chapter 11 verse 14 aliya. Chivumbulutso chapter 11 verse 14. The second woe is past, and behold, the third woe comes quickly. Verse 14. Soka lachiwiri lachoka, taonani soka lachitatu lidza msanga. Yeah, so akuti no soka lachiwiri lachoka, taonani lachitatu lidza msanga. So tikamaona muno bwino apa soka lachiwiri latani ladza, taonani lachitatu ta lidza msanga. Komano tikaona muno bwino pakati pa soka lachi namba 2 imene lipenga lachi namba 6 pali chapter 10 ndi palino chapter 11. Chapter 10 pali yani pali mabuku kabuku akupasidwa kwa Yohane, kenako palino cha
mboni ziwiri. Kenako pabwera tsoka lachitatu. Koma Mulungu akutiuza ife nati izizi sizofunika zikhalepo pakati pa tsoka lachi namba 2 ndi tsoka lachi namba 3 imene ilipenga 6 ndi 7. Koma izizi akuziyikapo dala kuti zifotokozere akamati mafumu a dziko lino ayamba kukhala mafumu a Mulungu wathu ndi Khristu wake, tithe kumvesesa. So izizi buku laling'ono chapter 10 ndi mboni ziwirizi zayikirapo dala kuti tikathe kumvesesa tsoka lachi namba 3. Nikuona akutiuza ife mu chapter 11 momwemo kuti tsoka lachiwiri lachoka, tiona lachitatu lidzachaniza msanga. Sinza ndo paibepo kutayika kwa nthawi yayi, paibepo chi distance kapena gap. Ndikhupeme pamveka. Okay, so tione tsoka lomaliza. Tawerengani mu chapter 11 verse 14 mpaka na 18. Verse 14. Achijoka taona ngaliza msanga 15. Ndipo wachisamu ndi chiwiri anafunga. Ndipo panakhala makulu ndi kunena mfumu basi wayambukawa ambuye wake. Ndipo atachita ufumu kufikira nthawi za nthawi 16. Ndipo akulu makumi awiri kukhala pamaso pa Mulungu pa mipando yachifumu yawo, anagwa nkhope yawo pansi nalambira Mulungu. 17 nati, tikuyamikani ambuye wamphamvu yonse, amene muli ni munali, popeza mwazitengera mphamvu yanu yayikulu, ndipo mwachita ufumu. Verse 18. Ndipo amitundu anakwiya, ndipo unasa mkwiyo wanu, ndi akufa yakuti aweruzidwe, ndi yakupereka mphotho akapolo anu aneneriwo ndi oyera mtima, ndi iwo akuopa dzina lanu, ang'ono ndi akulu dziko. So tikamaona tsoka lachitatu likudza, ngele pamene akuwomba akuti zafika nthawi yoti muchite chani ufumu. Okay, so tikawerenga mu chapter 11 verse 14 mpaka 18 uku zikulumikizana ndi kubweranso kwa ndani, kwa Yesu Khristu. So nikuona tikamaona lipenga lachi namba 7 ndi lipenga lomalizira mu chizindikiro chachi namba 7. Okay, so very last thing zimene zikutunikira ife kubwera kwa Yesu Khristu, kupambana kwa ufumu wake. Koma kuti livesese tsoka lomalizira lachi namba 3 imene ili lipenga lachi namba 7, kuti livesese Mulungu anayikirapo dala Yohane chapter 10, Yohane chapter 11 anayikirapo dala kabuku ang'ono ndi mboni ziwiri kuti ndi kukaonesera machitachito a 144,000. So tikamona 144,000, tikamona mboni ziwiri, tikamona kabuku ang'ono kaperekedwa ndi gulu limodzi la anthu. Okay, so tikaona hapa chapter 4 to 11 ndi kafufuzidwe ka ufumu wa ndani wa Khristu. Tukamba ndi mabuku a zizindikiro 7. Okay, tukamba ndi anthu akufa miyo yawo ikuonesa ikufufuzidwa, osati kuti ngadala kupumuka kapena koma zingofufuzidwa kuti zikaonesere zimene Khristu amapanga akhala mwa munthu. Kenako tikubwerano ku 144,000 zimene zikuonesa ife Khristu akakhala mwa anthu ali moyo zimapanga chani. Okay, so ndi 144,000 imene ikuonesedwa. Kenako tinaona ndi chitetezo chasekedwa chifukwa chotetezera sensa yaponyera pansi. Kenako tinaona miliri isanu ndi limodzi. Kenako tinaona miliri isanu ndi yachiwiri, makamaka malipenga asanu ndi limodzi, malipenga asanu ndi awiri. Okay, koma pakatipa tinaona nawo mu chapter 11 tizaona mayika ubwerawo kachiso Mulungu akuyezera, kachiso Mulungu kuyimira yani, kachiso Mulungu kuyimira anthu ake a Mulungu akuyezera kuti akaonesere khalidwe lonse la umunthu la ndani la Yesu Khristu, osati kukayeza chipulumutso chawo. Kenako tiona mboni ziwiri zina zipereka umboni, mboni ziwiri zikuphedwa, kenako mboni ziwiri zikuda
ukisidwa. So izizi apa nkhani ikambira papa you say imafunika ikambira papa inde. Okay, kane say ikambira pati chapamenepa. Okay, kera kutukona no mbo tikama kamba nkhani zi according to Chihunzi chapter 7 lipenga lachisanu ndi chiwiri ndi zikuimira kubweranso kwa ndani, kubweranso kwa Yesu pamene iye walandira ufumu wake. Okay, so tikaona zinthu zizi ndi maparallel. So tikaona parallel ya Chihunzi 4 verse 1 to 11 sorry, ndi kuona parallel ya Chihunzi 11 payoka apa pambe apa tikuona mabuku 7 buku la lokhala ndi zizindikiro 7 ya titaona last time tiona pali buku la zizindikiro 7 ndi Yesu akumasula limodzi. Kodi zimene zikuimira yani? Zikuimira mu Chihunzi 11 akuti zefuna kachisi wa Mulungu akuyezera. So kuyezera kwa kachisi wa Mulungu anthu aka Mulungu akutani akuyezera osati ngati ali kulunga kapena zinthu zokhazikitsa kale, koma kuyezera kuti akaonetse zimene Khristu amapanga moyo wa munthu. Kenako tikuona 144,000 kutani ikusindikizira. 144,000 kusindikizira zikuimira anthu ake a Mulungu akulandira mphamvu ndi kunenera kwa masiku 1260 mu Chihunzi 11. Apa akuti sensa inakunyira pasi zikuimira mboni zizi zikuphedwa. Mboni zizi zikuphedwa manje tena umboni wawo sunga avekedwe Yesu wakanidwa. Okay, chitezo chasikidwa. Kenako tikuona kuti miyana malipenga 6 oyambira na menyedwa apa zikuimira kuti mboni ziwiri zinaukitsidwa. Tifika kusewu. So kuukitsidwa kwa mboni ziwiri kuimira kuti malipenga asanu ndi awiri. Fani malipenga ndi amene azaluze zikuti akuluakulu mwatayika palibe any other choice. Lipenga lachi number 7 ndi imene tikuona kuti ndi Khristu akulanda yani ufumu wake. So tikaona parallels alipo ambiri ndithu. Tifika ku Chihunzi 11 ndipo tizazionanso izozo mwapaderadera. Okay, so ilo inali phunziro lathu la lero. Wiki yamawa zomwe titapange ndi izi. Wiki yamawa ndipanga ntchito chapadera. What I'll do is izizi sikoyamba kuonesedwa mu chivumbulutso. Izizi zoonesa kuti pali ndithu chiweruzo, kenako pali anthu amene akusindikizira ndi pali anthu akulandira maliri kapena malipenga zimene chitika kale chonga chakale. So izizi ndionesa the type ndi tidzaonanso anti-type next week. So next week ndithu ndimempha nonse mukhalepo pamene tidzakhale tikuvumbula pamene tikuvundukula zinsinsi ndithu za chinthu chimene choyikikachi kuti kusindikizira kena kuno malipenga kapena kusindikizira kena kuno ubwano yani zimene tikuti miliri sana ndiwe tiseke maso kuti pemphere Ambuye fathokoza mapadera ife chisomo chimene watipasa pempha mukhale nafe ndikuti dalisa ife ndi mzimu wanu mukhale nafe kufika mapeto zonse zimene tikupemphera. Amen. Amen.